Center amasung Manipur Laingaka Nakal Ahumgi Yanabada Suspension of Operation Suda Ladiba United People's Front UPF amasung KUKI National Organization KNO na tha sigitang taraga humdoida KUKI-ZO gi MLA sing amasung CSO singi APUNBA MEEPHAM ama KOUKHRE mari leinaba singda khanghanba UPF amasung KNO gi ngasi thadorakiba APUNBA cherol amagi matung ina Suda leiba UPF amasung KNO galoinana KUKI-ZO gi MLA sing amasung CSO singa chatliba January tha asigi tang taraga humdoida punna MEEPHAM pangthoknana wafam asi phongdokrakibani MEEPHAM asda maru oina KUKI-ZO gi miyamga mari leinaba tongan be issue sing amasung KUKI-ZO singna separate administration gi taliba political demand gi matangda ningthina khanaduna amata oina yanaraba warip ama launana bani hairi adum oinamak APUNBA gi MEEPHAM asi Churachandpur natraga Kangpokpida pangthokadra haibadudi chapchana phongdokrakpa leitri Haujik thokliba Manipur gi irang amasung handak state asida census pangthoknanaba thaurang tawrukliba asigi yenglaga UPF amasung KNO su group sing asina kauriba APUNBA gi MEEPHAM asi yamna wahan thokleiba MEEPHAM ama oiraba yai panari UPF amasung KNO ANINA KUKI-ZO gi oiba tokhaiba lengaklon ama thamnanaba tangkak kayada center ga wari sanabada taksinduna laklibani Amaromda Manipurda Popular Government ama semlakpada saugattaba amasung maduda saruk yadanabasu KUKI-ZO Council KJC Committee on Tribal Unity Kotu yauna KUKI-ZO gi tongan ba CSO singna MLA tarada akan mawafam thamduna laklibani panme abadi kumja lising ani supna mangada ahanba oina hawdok laba matung ing lising ani supna nipanda formalize tawduna tongan ba KUKI lalawlup singi APUNBA body amamam oiriba UPF amasung KNO na Center amasung Manipur Laingaka nakal ahum gi oiba sugi yanache khutyek pinaduna lakhibani sugi yanache tangkak naina khutyek pinaduna lakhiba adugi matam Manipur gi irang manungda kumja lising ani kunga mari gi February gi tang kunga mapan da loikiba matung mamang chahi English ani kunga manga gi September gi tang ahumda New Delhi da Laingaka wari sanabada makhatana sugi yanaba sangdokhibani